Di saat wahana antariksa Voyager 1 melintasi heliopause atau batas antara angin matahari dan ruang antar bintang pada tahun 2012 dan Voyager 2 pada tahun 2018, keduanya mengungkapkan beberapa penemuan baru yang luar biasa tentang lingkungan di luar pengaruh matahari. Penemuan yang pertama, wahana antariksa Voyager mendeteksi bahwa medium antar bintang memiliki plasma atau gas yang lebih padat dibandingkan plasma di heliosfer atau area pengaruh matahari. Hal ini memberi wawasan baru tentang komposisi dan kepadatan ruang di luar tata surya kita. Data tersebut membantu para ilmuwan memahami seberapa padat materi di luar sana dan bagaimana pergerakannya di galaksi kita. Penemuan kedua adalah fluktuasi tekanan pada ruang antar bintang. Jadi, wahana antariksa Voyager berhasil mendeteksi fluktuasi tekanan di ruang antar bintang yang mungkin disebabkan oleh gelombang kejut dari aktivitas matahari yang kuat. Gelombang ini menciptakan fluktuasi dalam kepadatan plasma yang menunjukkan bahwa meski matahari berada jauh dari batas heliosfer, pengaruh aktivitasnya masih bisa terasa hingga ke ruang antar bintang. Penemuan selanjutnya adalah medan magnet yang tidak terduga. Salah satu penemuan mengejutkan adalah bahwa medan magnet di ruang antar bintang tidak berubah drastis arah atau intensitasnya seperti yang diperkirakan sebelumnya. Medan magnet antar bintang ini terpantau sejalan atau sejajar dengan batas heliosfer. Penemuan ini membuat para ilmuwan mempertanyakan model medan magnet galaksi kita dan bagaimana pengaruhnya terhadap heliosfer. Berikutnya adalah interaksi antara partikel kosmik galaksi dan partikel tata surya kita. Dalam penjelajahannya di ruang antar bintang, wahana antariksa Voyager juga mencatat perbedaan distribusi partikel kosmik ketika memasuki ruang antar bintang. Sebelum melewati heliopause, wahana antariksa Voyager banyak mendeteksi partikel energi tinggi dari matahari. Tetapi, begitu berada di luar heliopause, Voyager lebih banyak mendeteksi partikel kosmik galaksi yang berasal dari luar tata surya yang menunjukkan bahwa heliosfer memang menjadi pelindung kita dari radiasi kosmik galaksi. Dan penemuan terakhir wahana antariksa Voyager di ruang antar bintang adalah perubahan suhu di ruang antar bintang. Suhu di ruang antar bintang ternyata lebih dingin daripada di heliosfer, tetapi lebih padat dalam hal partikel plasma. Wahana antariksa Voyager menemukan bahwa ruang antar bintang bukanlah ruang yang benar-benar kosong, melainkan dipenuhi oleh partikel bermuatan yang bergerak lambat dan menciptakan medium yang lebih dingin. Nah, dari berbagai penemuan baru yang didapatkan dua wahana antariksa Voyager tadi, penemuan tersebut membuka cakrawala baru dalam pemahaman manusia tentang batas-batas tata surya dan bagaimana matahari serta heliosfer berinteraksi dengan lingkungan galaksi. Wahana antariksa Voyager memberikan data langsung pertama di ruang antar bintang yang tidak hanya berharga untuk memahami galaksi kita, tetapi juga penting untuk merencanakan eksplorasi masa depan keluar tata surya kita. Nah, berbicara mengenai ruang antar bintang, kita mungkin akan membayangkan di mana bentangan luas ruang yang hampa, gelap, dan juga sunyi. Dari situ, kita juga mungkin berpikir tentang bagaimana kondisi atau apa yang dirasakan wahana antariksa Voyager saat menjelajahi wilayah tersebut, terutama apa yang didengar oleh wahana antariksa Voyager. Jadi, wahana antariksa Voyager 1 dan 2 sebenarnya tidak merekam suara dalam bentuk yang kita dengar sehari-hari karena ruang angkasa adalah lingkungan vakum yang tidak memiliki medium untuk dapat merambatkan suara. Namun, wahana antariksa Voyager menggunakan alat yang bisa mendeteksi getaran partikel bermuatan di lingkungan sekitarnya, terutama melalui instrumen yang bernama Plasma Wave Subsystem. Instrumen tersebut merekam gelombang plasma atau getaran dalam medan listrik dan magnet yang terjadi ketika partikel bermuatan bergerak melalui medium seperti angin matahari atau partikel antar bintang. Data tersebut diubah menjadi suara audio yang bisa kita dengar di bumi. Beberapa hasil rekamannya mengandung bunyi mendengung, gemuruh rendah, dan bahkan frekuensi tinggi yang terdengar misterius. Coba kalian dengarkan.
Selain itu, beberapa contoh suara yang didengar dan direkam wahana antariksa Voyager selama perjalanannya seperti bunyi dari magnetosfer Jupiter dan Saturnus. Jadi saat wahana antariksa Voyager melewati kedua planet besar tersebut, instrumen menangkap fluktuasi dalam medan magnet yang menghasilkan suara gemuruh yang sangat kuat. Dari berbagai suara yang barusan kalian dengarkan, suara tersebut cenderung lebih rendah dan mendalam, menunjukkan lingkungan yang berbeda dari dalam tata surya kita. Suara-suara itu juga membantu para ilmuwan memahami bagaimana partikel bermuatan berinteraksi di ruang antar bintang dan di sekitar berbagai planet-planet besar. Kemudian, selain suara-suara dari luar tata surya, ada satu hal menarik tentang wahana antariksa Voyager, yaitu kemampuannya membawa pesan dari umat manusia kepada alam semesta. Voyager 1 dan 2 masing-masing dilengkapi dengan Golden Record atau sebuah piringan emas yang menyimpan rekaman suara, musik, dan gambar dari bumi. Rekaman ini dirancang sebagai pesan bagi peradaban lain yang mungkin akan menemukan suatu hari nanti. Isinya mencakup berbagai bahasa, musik dari berbagai budaya, suara alam, hingga salam dari umat manusia, termasuk salam dari Indonesia. Golden Record ini menjadi simbol harapan dan kerinduan manusia untuk berkomunikasi dengan bentuk kehidupan lain di luar sana. Diletakkan di luar batas tata surya kita, Golden Record milik Voyager adalah upaya pertama kita mengirim salam kepada semesta yang sangat luas ini. Jadi, tidak hanya memberikan pemahaman ilmiah, Golden Record juga menambah dimensi emosional pada perjalanan Voyager. Bayangkan, piringan ini akan terus melintasi ruang antar bintang, melewati bintang-bintang yang bahkan belum bisa kita bayangkan untuk dijelajahi. Piringan tersebut mungkin tidak akan bertemu siapapun, tetapi kehadirannya menyimbolkan keinginan manusia untuk menjelajahi, memahami, dan berhubungan dengan alam semesta yang lebih luas. Dalam konteks ini, wahana antariksa Voyager tak sekedar menjadi wahana antariksa saja, tetapi ia menjadi penghubung kecil namun penuh makna antara manusia dan galaksi, antara peradaban kita dan kemungkinan tidak terbatas di luar sana. Wahana antariksa Voyager tidak hanya membawa instrumen ilmiah saja, tetapi juga sebagian kecil dari peradaban dan impian kita, menjadikannya simbol pencarian manusia yang abadi akan pengetahuan, koneksi, dan juga harapan. Dan ya, itu saja yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Seperti biasa, semoga dapat memberikan pengetahuan baru seputar dunia astronomi sekaligus hiburan untuk kalian semua. Jangan lupa, kedepannya masih akan ada banyak lagi pembahasan menarik seputar dunia astronomi yang akan saya sampaikan. Dan tentunya bakal sayang banget untuk kalian lewatkan. So, tetap stay tune terus ya bersama kami, Nasi Angkasa, Media Astronomi Indonesia.